Jesteś mile widzianym gościem, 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 gościem. To słońce. Znowu zapomniałeś, kim jestem. Pali się. Zawsze będziesz pod moją kontrolą. Pali się. Wszystkiego, co robimy. Popatrz! Popatrz!
do niebie wzrusza, powiedz mi, co to jest? Jak wszystko to się jest? Nie mogę powiedzieć, co to jest. Wszystko przed oczami na czerwone, zielone niebie. Słyszę krzyki i przejmujący szlok. Blisko. Co to jest? Powiedz. Coraz bliżej. Otwierają się okna i drzwi. Pokój wypełnia się śmiertelnie przerażonymi Żydami. Chowają się po kątach. Badają. Wstrzymują oddech. Cisza. Przychodzi dziwny człowiek. Ogromny. Wielka głowa. Zielony, świdrujący wzrok. Długie ręce. Miecz. Wszędzie leżą ciała umęczonych Żydów. Krew. Trupy. Ciemność. Ja też.
torba. Moja torba. Oh!
możecie słyszeć ślepi? Jak możecie widzieć? Widzicie twarz moją w środku nocy? Słyszycie mój głos? Pięć to numer bierze, pięć! Jeden na wschód, jeden na zachód, jeden na północ, jeden na południe. Kto zanosi ból do pięć? Ja! Moim ognistym rygwanem jeżdżę, jeżdżę wokół wiesz. Zawsze w środku nocy. W moim ognistym rydwanie leży mój syn! Mój bezsankowy syn! Jego lewe oko przekłute jest włócznią. Prawe zamknięte. Jego lewa ręka odcięta przy ramieniu, lewa w łokciu. I zawsze w pierwszą noc w Pesach mówię do mojego syna! Wstań! Bądź żywy! Wstań! Weź z powrotem swoje oczy i ręce! I on wstaje i czeka, aż słyszymy kroki. Oto one przekłuwają mu od nowa lewe oko. Odcinają mu od nowa lewą rękę, prawą przy ramieniu. Kładę go znowu w moim wozie i mówię, na przyszły rok. Kto widzi wielkie oczy świata? Ja. Kto ukoi tęsknotę świata? Ja. Miasto umarło z Kretesem, ni stąd, ni z owąd. Miasto umarło z Kretesem. Czy słyszycie, jak krzyczą wszystkie ruiny? Czy słyszycie, jak wołają szyby? Kto zanosi ból? Dowiesz? Czy ty wiesz, kim oni są? Czy ty widzisz, co robią? Gdzie jesteś? Nosek. Kim jesteś? Yes. Kim jesteś? Tajemnicą. Nie od zawsze. Dopiero teraz. Tajemnicą. Nie od zawsze, dopiero teraz. Ja przyszedłem, żeby was zbawić. Jedynym, który może was uratować, jestem ja. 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 Kto nas uratuje? Kto nas uratuje? Kto nas uratuje? Kto nas uratuje? Kto ciało. Podrażnijcie mu gardło.
Jestem tutaj. Całe twoje życie jest jedynym wyczekiwaniem na tę chwilę, kiedy jesteś mi potrzebny. Posłuchaj słów, które ci teraz powiem. Staraj się je zrozumieć. Musisz je zapamiętać. Zauważ jego czerwień. Posmakuj jego drżenia, ciepła, boskości. Tym słowem jest krew. Krew. Zrozumiałeś? Zapamiętasz? Powtórz jeszcze raz, ale głośniej. Krew. Powtórz jeszcze raz, ale ciszej. Przyszedłem tutaj sam, nie czekając na żadne wezwanie. Ja w tyle par oczu pozaglądałem, tyle kroków widziałem na wszystkich szlakach, ale wszystkie oczy gdzie indziej patrzyły. I moje spojrzenie zawisło w powietrzu. Kto wie, ja być może spóźniłem się o jedną minutę, a być może o jedną minutę za wcześnie przyszedłem. Kto wie? Jeśli ja tu sam przyszedłem, to tak samo przyszedłem sam przez świat. Czy świat ma być temu winny? Czy powinien przez to przestać istnieć? Wszystkie morderstwa, nienawiści, wojny między narodami i wojny domowe. W końcu ja tu sam przyszedłem. Tak samo jak przeszedłem sam przez świat. A teraz idę się przez. Na pustyni. Za wszystkie moje nieprzespane noce. Pokój tobie i każdy. Jestem w drodze do Stanów. Tak przynajmniej odpowiada myśl. Doświadczenie mówi, że nigdzie nie stale przebywam w tym samym miejscu, które nie jest miejscem w przestrzeni, lecz przestrzenią doświadczania. Ja nigdy nigdzie nie zmierzam. Percepcje przechodzą przeze mnie, dźwięki,
widoki, faktury powierzchni, zapachy, smaki płyną przeze mnie. A myśl układa je w opowieść, która mówi, że ja, ten konglomerat myśli i wrażeń, zwany ciałem i umysłem, porusza się w świecie. Lecz doświadczenie niczego takiego nie mówi. Doświadczenie mówi, że stale przebywam w tym samym miejscu, które nie jest miejscem w przestrzeni, lecz bezwymiarowym miejscem mojego istnienia. Ja nigdy nigdzie nie zmierzam. Stale przebywam w sobie, trwam w sobie, przyjmując wachlarz różnego typu doświadczeń, nigdy nie różniąc się od siebie samego. Trwam w sobie, poznaję jedynie siebie, będąc jedynie.